yemma-s, i win yettɛuzzun yemma-s, i win yebɣan ad yessefreḥ yemma-s, le 8 mars ataya. Lɛeslama-nwen ar daki ɣur-neɣ, ad d-tafem akadu i s ad tesferḥem yemmatin-nwen, yernu ad tferḥem am kunwi, ama s le prix, ay ama s la qualité. Lɛeslama-nwen, ad ken-nettraǧu ar ɣur-neɣ. Msixir fell-awen, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ar tḥanut ijeǧǧigen, ar tḥanut n nnewwar, ar tḥanut i ad tferḥem, i ad tezhum. Lɛeslama-nwen ɣur-neɣ ɣer tura, ar daki, ad wen-nprizunti akk acu nesɛa daki di tḥanut-agi, anda ad tzeyynem axxam-nwen, ad tzeyynem ussan-nwen. Lɛeslama-nwen direct ar daki, mon frère. Ad nkumasi akk s les objets-agi décoratifs, nesɛa deg-sen les vases, nesɛa les boules de neige, nesɛa les fleurs lumineuses, nesɛa dagi tayaziḍt s tmellalt-is, ar daki ad nqeddem, nesɛa les bibelots, les fleurs décoratifs, ar daki nesɛa les cactus, daki les pots ijeǧǧigen, ad newwren wussan-nwen. Nesɛa daɣen lbexxara. Voilà. Atan am akini d la fleur décoratif importation, un prix choc, 420 000. Ad tesɛiḍ ciṭaḥ n kawkaw, ciṭaḥ n lluz, i le 8 mars akka ad tesferḥeḍ maman. Voilà, ar daki ad nxedmet daɣen, ar daki daɣ kif kif, daki pour la décoration. Daki daɣen akken s-qqaren waɛraben, lmukassirat. Daki pour kawkaw, lluz, ayen, c'est un décor daɣen, très très bon décor. Ar daki ad nqeddem i tin ay izewǧen deg unebdu-yakini, ad tferḥeḍ. Un pack. Nesɛa séjour. Voilà. Séjour, nesɛa les chemins de table. Toutes couleurs. Il y a marron, il y a le blanc, le rouge, le rose et le noir. Nesɛa diɣen akakini tiṭapiyin pour les salons. Un très bon modèle, deg-s daɣ les couleurs. Ad nkemmel si la rayon-yakini. Nesɛa la fleur, les pots décoratifs pour les salons, pour les halls, pour les cuisines. Ad nṣubb deg usar-akini. Nesɛa les bouquets pour le 8 mars. Pour les mamans, hein. Ah, c'est pas le 14 tura. Nesɛa daɣen les cadeaux pour enfants, les cadeaux pour enfants. Comme ça, dakini qqaren-as ticmaɛin yettfuḥun avec les extras-nsent. Voilà, kaki, les packs pour les hommes et pour les femmes aussi, hein. Ad nqeddem ar dakini, nesɛa daɣ les services, les services pour jus, pour la décoration aussi. Cadres, les cadres pour la décoration de maison, pour les halls, pour les salons, les cuisines, les miroirs, les miroirs aussi, les miroirs importation. Nesɛa daɣen les cerceaux décoratifs. Tesserseḍ fell-asen des objets, tesserseḍ fell-asen ayen k-yehwan, les porte-bougies, Les bouquets de fleurs pour les mariés. Dagi nesɛa les cadrans trois pièces avec une montre. Aussi, c'est des cerceaux, les miroirs. Les miroirs d'importation, il y a toutes mesures. Win yebɣan ad idikuri axxam-is, i les fiançailles, i les mariages, win yebɣan ad ixdem takeṛṛust-is, i la décoration, i tkeryas, ad d-yas ar dagi ar ɣur-neɣ ɣer lmagaza-agi-nneɣ, S Lɛejlan, ṣaḥitu.